Cześć, witam na Garage Make Zone. Dzisiaj plenerowo. Nie da się po prostu pracować w garażu. Jest 27 stopni, a my mamy drzwi garażowe po tej stronie, gdzie akurat świeci słońce. Po prostu się nie da. Więc witamy z radosnej polskiej wsi, z naszego tarasu. Nie dziwcie się, jak gdzieś będzie słychać koguta. To nie FX-y, to polska wieś po prostu. Zapraszam. To, co chciałem Wam dzisiaj przedstawić, to Root R3, frezarka CNC, którą zbudowaliśmy dla naszego przyjaciela i to jest właściwie ostatni moment, kiedy możemy ją Wam pokazać, bo za chwilę ona trafia już na swoje stałe miejsce pracy wespół z drukarką 3D H500, którą też Wam pokazywaliśmy gdzieś tam momentami. W tej maszynie wykonaliśmy kilka dość istotnych modyfikacji i o tych modyfikacjach tak naprawdę dzisiaj chcemy z Wami porozmawiać i je Wam pokazać, żebyście mogli wprowadzić je do projektu, kiedy będziecie budować dla siebie taką maszynę, bo maszyna jest naprawdę fantastyczna, robi naprawdę dobrą robotę, jest stosunkowo prosta dla średnio zaawansowanego konstruktora. Jeżeli macie już jakieś doświadczenie przy budowie drukarek 3D i tym podobnych rzeczy, to bez najmniejszego problemu poradzicie sobie z budową tej maszyny. Słuchajcie, pierwszą i najważniejszą modyfikacją jest to mocowanie. Tutaj fabrycznie znajduje się w projekcie oryginalna płytka z jednym tylko łożyskiem Z608. Taka konfiguracja powoduje, że synchronizator, który przechodzi przez całą szerokość maszyny na drugą stronę, po prostu przy napięciu tych pasków zaczyna się wyginać do przodu. Zainstalowanie tej modyfikacji z drugim łożyskiem tutaj od zewnątrz powoduje ustabilizowanie całego tego układu synchronizacyjnego i o wiele płynniejszą pracę silników po obu stronach. Kolejna nasza modyfikacja to mocowanie frezarki. W oryginalnym projekcie, co prawda, są mocowania na frezarkę o średnicy 65 mm. I ta frezarka tyle ma. Natomiast problem zaczyna się w jej górnej części, ponieważ jak widzicie, tutaj gdzie są już otwory wentylacyjne i włącznik samej frezarki, podejścia do szczotek, tutaj ta frezarka ma większą średnicę. Dlatego dwa takie mocowania nie dadzą się tutaj założyć. Da się założyć tylko jedno oryginalne, a drugie musi być modyfikowane. I tu chciałem podziękować Michałowi z Rzeszowa, naszemu przyjacielowi od zawsze, który zmodyfikował mi to mocowanie na pliku STL, co prostą rzeczą nie jest, w ciągu dosłownie 10 minut. Dzięki temu mamy cały zestaw mocowań pod frezarkę Makita 3700 do wydrukowania i zainstalowania. Pliki znajdują się już na Thingiversie, linki znajdziecie pod filmem jak zwykle. Kolejna kluczowa modyfikacja, głowica laserowa. Głowica laserowa o mocy 3,5 W razem ze sterownikiem TTL, czyli będzie można sterować mocą lasera. Sam laser jest wsuwany w to mocowanie tutaj na przodzie. Plik na Thingiversie również, link w opisie. Zobaczcie, to się robi dosłownie dwoma kliknięciami. Wykorzystałem sprytnie radiatory, które już tutaj są, żeby wykonać mocowanie. Laser nie jest na maszynie zainstalowany na stałe. Dosłownie kilka sekund i laser gotowy. Teraz wystarczy przełączyć tylko przełącznik, który znajduje się tutaj na bramie maszyny w tryb laser i drugi przełącznik, który znajduje się na skrzynce rozdzielczej całej maszyny. Zakładając, że chcemy w bardzo krótkim czasie przezbroić maszynę, wystarczy usunąć laser, to znaczy odkręcić tutaj złącze zasilające i sterujące, laser wysunąć, mocowanie odpiąć i laser schować.
tu przechodzimy do kolejnej naszej modyfikacji, której żeśmy dokonali, mianowicie do wyznaczania praktycznie idealnej pozycji frezu względem materiału. Tą sondę podłączamy pod drugie gniazdo, które tutaj zainstalowaliśmy. Ono jest równolegle podpięte do mechanizmu end-stopów. Działa to na zasadzie zamknięcia obwodu. Jeden z krokodylków przypinamy do frezu, a drugi do taśmy aluminiowej naklejonej na materiał, no bo przecież drewno nie przewodzi prądu, prawda? Ale taśma aluminiowa już tak, a do tego ma bardzo niewielką grubość. Zetknięcie frezu z taśmą spowoduje zatrzymanie maszyny, tak samo jakbyśmy wcisnęli end stop. Wtedy wystarczy podać w programie GRBL, że to jest pozycja zerowa i od tego momentu zaczyna się frezowanie. I kolejna modyfikacja to jest to gniazdo tutaj z boku. Generalnie zależało mi na tym, żeby nowy użytkownik miał możliwość używania tej frezarki zupełnie autonomicznie. Ja wiem, że w swoim warsztacie frezarki do tej pory nie miał i że na pewno ona mu się przyda. Dlatego tutaj nadal jest wtyczka. Ten przewód odcinając 3 tie-rapy można uwolnić związki, otworzyć łańcuch, frezarkę wyjąć i używać jej tak, jakby dopiero przed chwilą została wyjęta z pudełka. Starajcie się w swoich konstrukcjach, jeżeli już wykorzystujecie urządzenia fabryczne, tak jak my tutaj, nie niszczyć ich, nie obcinać wtyczek, modyfikować możliwie jak najmniej. To pozwoli na dalsze ich użytkowanie, a przez to zaoszczędzenie paru złotych, które w każdym budżecie są ważne. Słuchajcie, nie będziemy Wam pokazywać, jak pracuje frezarka, bo to widzieliście już tam na jakimś filmie, ale interesującą rzeczą jest to, co potrafi sam laser. Wykonaliśmy parę testów, parę timelapsów. Postaraliśmy się to wszystko skompresować razem, żebyście nie siedzieli przed ekranem komputera przez najbliższe 2 godziny. Zapraszamy, zobaczcie, jak ten laser pracuje na różnych materiałach. Następnie przyjrzymy się sercu maszyny, to znaczy całemu układowi zasilania oraz sterowania. Odpowiemy też na Wasze pytania, które pojawiały się zawsze wtedy, kiedy tą maszynę prezentowaliśmy na Facebooku.
Elektronikę urządzenia zabudowaliśmy w typowej szafce telekomunikacyjno-alarmowej. Wyposażyliśmy ją w dwa moduły zasilające 24 i 12 V. Takie dwa obwody były nam tutaj potrzebne. 4 sterowniki, z czego 2 są sterownikami zmapowanymi. Takiej operacji można dokonać za pomocą 2 zworek na płytce sterującej CNC Shield 3.0. Wyposażyliśmy szafę również w wyłącznik główny, oprócz wyłącznika awaryjnego, który znajduje się na przodzie urządzenia. Praktycznie przy każdej okazji, kiedy pokazywaliśmy tą maszynę gdzieś na naszych stronach, na fanpage'u facebookowym, to pojawiały się właściwie za każdym razem te same pytania. I na te pytania chciałbym Wam dzisiaj odpowiedzieć, bo jeżeli Was to interesuje, to jak najbardziej zasługuje to na odpowiedź. Pierwsze i najważniejsze, jaki komputer pokładowy użyliśmy? Użyliśmy Arduino Uno zaprogramowane firmwarem GRBL w wersji 1.1. Ta wersja pozwala na obsługę zarówno frezarki, jak i przełączanego lasera. Link do dokumentacji, jak zwykle, pod spodem. Następne często pojawiające się pytanie, jakiego oprogramowania używamy do sterowania maszyną. Do obsługi lasera, generowania G-kodów jednocześnie wykorzystujemy Laser GRBL. Ten program jest programem open source'owym. Link oczywiście również pod filmem sobie znajdziecie. Naprawdę fantastyczny program. Wrzucacie sobie dowolne zdjęcie, plik graficzny, a program obrobi Wam go na 2 możliwe sposoby. Albo jako raster, albo jako kontur. Tu już jakby zależy to od Waszych potrzeb i od Waszych inwencji. Można również te 2 sposoby obróbki łączyć, czyli najpierw wyciąć sobie laserem kontur, a potem wypełnić go rastrem. Naprawdę polecam program, bo jest prosty, intuicyjny i przeznaczony dla tego firmware'u, który jest załadowany tutaj do komputera pokładowego. Co do obsługi frezarki, to tutaj używamy 2 programów. Pierwszy to ESTL-CAM, nim generujemy G-kody. Naprawdę bardzo prosty, intuicyjny niemiecki program służący do obsługi generalnie maszyn CNC. Ma też własny firmware, który do tego hardware'u, który my tutaj mamy, może zostać załadowany. Jest trochę skomplikowany w konfiguracji i dlatego my zostaliśmy tutaj przy GRBL-u. Natomiast samo przygotowanie plików do cięcia w tym programie jest naprawdę bardzo proste i bardzo intuicyjne. Link oczywiście również na dole. Tym programem, którego używamy przy tej maszynie, to Universal G-Code Sender. Program służący głównie do obsługi maszyn wyposażonych w Arduino i program GRBL. To już program typowo wysyłający G-Code do maszyny i czuwający nad tym, żeby maszyna pracowała prawidłowo. Ostatnie często zadawane przez Was pytanie to jakich sterowników i jakich silników używamy przy tej maszynie. Silniki to NEMA 23, przepraszam, z głowy numeru nie pomnę, będzie w opisie na dole. Do tego sterowniki TB6600. One mają bardzo duży zakres ustawień sterowania mikrokrokami oraz zakres sterowania prądem. Dlatego polecam, sam takich używam tutaj, sam takich użyłem przy naszej maszynie CNC, sprawdzone w bojach, naprawdę dobre urządzenia. Słuchajcie, słów kilka, dlaczego zdecydowałem się na zastosowanie tej, a nie innej frezarki w tej maszynie. Po pierwsze, z powodu dobrego stosunku ceny do jakości. Makita to są urządzenia, które nie potrzebują specjalnie rekomendacji. Każdy wie, że to jest stosunkowo dobry sprzęt za dobre pieniądze. Kolejnym powodem jest fakt, że można tutaj zastosować praktycznie całą rodzinę tych frezarek z serii 3700 aż do 3709 włącznie. One się generalnie różnią tym, że mają większą ilość różnych akcesoriów, takich dostawianych. Tu już każdy musi sobie wybrać sam dla siebie. Generalnie sama frezarka to jest to samo. Różnica jest w tym, czy ma prowadnicę, czy ma metalowe elementy, czy plastikowe elementy dodatkowe. Można sobie zajrzeć do katalogu Makity, zobaczyć, o co chodzi i wybrać tą, która będzie dla Was najlepsza
w obu operacjach. I tutaj, i w operacjach ręcznych, kiedy tą frezarkę zdemontujecie. Jest jeszcze jeden drobiazg, który przeważył na korzyść tego konkretnego urządzenia. Makita w swojej ofercie ma do tej frezarki przelotki do instalacji innych średnic frezów. Tutaj nominalnie jest 6 mm. I to jest nasz metryczny system tutaj europejski. Te frezy są dostępne, można je kupić. Ale czasami zdarza się tak, że potrzebujecie specjalnego frezu, który jest tylko w wersji calowej. I tutaj można założyć przelotkę 1/4 cala i ona pozwoli na zainstalowanie bardzo szerokiej gamy do frezów dostępnych w Chinach, które nie występują w wersji metrycznej. Mam kilka takich frezów, na przykład do wykonywania połączeń na jaskółczy ogon. Nie znalazłem tego w wersji 6 mm, jest tylko 1/4 cala. No i nie dałoby się tego tutaj wsunąć. Uwierzcie mi, różnica jest niewielka, 0,135 mm, ale się nie da wsunąć. Trzeba było się zaopatrzyć w przelotkę. Kiedy zaopatrywałem się w tą przelotkę, to doszedłem do wniosku, że zakupię jeszcze jedną, która pasuje w tą calową, jakby jest to przejście podwójne, na frezy Dremela. Do frezów Dremela każdy z nas w swoim warsztacie, jeżeli tylko takiej tej małej ręcznej frezarki używa, ma całą gamę bardzo różnych, służących do różnych precyzyjnych prac. I założenie tutaj dremelowego frezu, no to jest po prostu bajka i można wtedy grawerować bardzo delikatne napisy na różnych powierzchniach. Naprawdę coś fantastycznego. Zestaw takich konwersji, które się tutaj montuje, kosztuje około 60 zł u przedstawicieli Makity. Bardzo ważną rzeczą, na którą chciałbym zwrócić Waszą uwagę, jest bezpieczeństwo przy pracy z laserami. Słuchajcie, lasery to są bardzo, bardzo niebezpieczne urządzenia, jeżeli się je stosuje w niewłaściwy sposób albo, no nie daj Boże, przypadkowo spojrzy nie w tą stronę, w którą trzeba. Dlatego, moi drodzy, przy jakichkolwiek operacjach z laserami, okulary ochronne, bez tego nie powinniście w ogóle do tego urządzenia podchodzić. Okulary ochronne powodują, że na koniec pracy z urządzeniem nie będziecie odczuwali żadnych skutków ubocznych. I teraz jakie te okulary? Jeżeli zamawiacie laser, to często, ja przynajmniej to zauważyłem, na chińskich stronach polecane są zielone okulary, które powinny również pracować w tym samym paśmie, w którym pracują te czerwone okulary. Natomiast zielone niestety nie są tak efektywne. Przez nie lepiej widać to, co się dzieje pod wiązką lasera, ale po kilkudziesięciu minutach pracy, ustawień, wiązki, plamki ogniskowej na materiale okazuje się, że zaczynają boleć Was oczy. Ja wiem to z autopsji, ja to sam przetestowałem. Zielone okulary za namową znajomego, który też bawi się w podobne urządzenia, zamieniłem na okulary czerwone. To są okulary na pasmo od 405 do 455 nanometrów i takie Wam polecam. Po pół dnia pracy z laserem, ustawianiu ogniskowych na różnych wysokościach, co się wiąże niestety naprawdę z patrzeniem w punkt, ja nie odczuwam żadnych skutków ubocznych. To nie znaczy, że można przez to oglądać laser jak film, ale na pewno zabezpieczają te czerwone okulary lepiej Wasz wzrok niż te zielone proponowane przez chińskich sprzedawców. Dlatego nie tracicie pieniędzy, te okulary kosztują właściwie tyle samo, ale kupicie zielone i za chwilę dojdziecie do wniosku, że trzeba je wyrzucić i zamówić te. Dlatego od razu Wam mówię, czerwone okulary sprawdzają się o wiele lepiej i te Wam polecam. Link dokładnie do tych okularów, które ja kupiłem, również pod filmem, żebyście mogli się wyposażyć w dobre zabezpieczenie Waszego wzroku. Mam nadzieję, że to, co zobaczyliście, pozwoli Wam wyciągnąć takie same wnioski, jakie my wyciągnęliśmy, że to naprawdę fantastyczna, wielozadaniowa maszyna, dzięki której w Waszym warsztacie prace będą posuwały się o wiele szybciej i bardzo precyzyjnie. No bo jak mogliście zobaczyć, laser robi cuda. Jeżeli jest się modelarzem depronowym, tak jak ja, to wycinanie części to już nie są mozolne godziny z nożykiem w ręce, a wrzucenie pliku i pójście po kawę. Więc przyspiesza to wszelkie możliwe operacje
a przy tym powoduje, że wszystkie wycinane przez Was i przygotowywane części składowe Waszych nowych projektów będą naprawdę bardzo, bardzo dokładne. Wszystkie niezbędne materiały, których sami żeśmy używali, mówię tu o dokumentacjach technicznych, znajdziecie jak zwykle pod filmem, czyli link do samego projektu R3, link do tych wszystkich modyfikacji, które ja wykonałem, również znajdziecie pod filmem. Również linki do oprogramowania, którego używamy do tej maszyny, znajdują się pod filmem. Pamiętajcie proszę o łapkach w górę, pamiętajcie proszę o subskrypcjach naszego kanału. Do następnego razu, do zobaczenia. Cześć!